ndomvera takulandirani pano pa wireless yathu ya Nyasa VoiceBox lero pa 10 January 2024. Wireless ya Nyasa VoiceBox ndi pamene mdziko la Malawi limapeza mawu ake pakulankhulapo pa nkhani za ndale, kayendetsedwe kaboma komanso kutsatira kwa malamulo pamene pa chizungu timati politics, good governance and the rule of law. Lero tabwera ndi audio ya Bambo pokani mtimbula Luhanga amene akuchokera ku bungwe la Malawi Voice of the Poor People Organization. Bungwe limene lili mukumvetsedwa kwathu tamva kuti ndi la kurumpi ku poto kwa dziko la Malawi. Ndipo title yake ya audio imene ndikuti Tisalole Ufulu Omenyela Zipani chifukwa ndi umene ukuononga dziko la Malawi. Mukuganiza kwawo Bambo pokani mtimbula Luhanga akuti omenyera maufulu samenyera ufulu anthu kapena kuti nzika za dziko la Malawi kumamenyera ufulu Zipani, ndipo zimenezi ndi zimene zikuononga dziko chifukwa choti achipani aja akalowa mboma salabadilanso za mavuto a anthu akumudzi amene amakumana nawo pa tsiku ndi tsiku. Nkhani ina imene Bambo Luhanga abwera nayo lero ndi yakuti anzathu amene amayimira anzawo pa milandu kapena kuti maloya mchingerezi adzigwira ntchito ija mwachilungamo, asamangopanga zoteteza wina aliyense nkhale ali mbava za boma kapena kuti olakwira malamulo, chifukwa choti zimene zinso zikubwezeretsa mbuyo chitukuko dziko lino chifukwa choti anthu aja akubaja kapena kuti anthu ochita katangale salapa kapena kuti sasintha machidwe awo chifukwa choti amadziwa kuti ndikapalamula kuli alipo wina amene andithandize pa mulandu wangawo, ndipo zimenezi zimatheka. Ndipo akawina mulandu uja anthu aja satengapo phunziro amangopitiriza ntchito wawo akatangale, zimene zikubwezeretsa chitukuko mbuyo mu dziko lathu la Malawi. Ndiye tikali limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti Bambo Luhanga akutinji mu audio yawo imene akuti Tisalole Ufulu Omenyela Zipani chifukwa ndi umene ukuononga dziko. Ngati mwangotsegula kumene mutipemphani kuti mupange subscribe kuti musaphonye ma update athu amene akhale akubwera masiku awiri atatu akubwerawa. Tiye tikali limodzi kuti timve kuti Bambo Luhanga alibweretsera zotani mu audio yawo ya lero. Ndikulandireni habari yanga nonse mama uno wapa 10 January 2024. Ndikulandireni kulikonse kumene muli, landirani moni. Madzuka bwanji azibale athu muchigawo cha kumpoto ndi madera onse ozungulira muchigawo cha kumpoto kwa chabwanji kumeneko. Madzuka bwanji azibale athu ochokera muchigawo cha pakati ndi madera onse ozungulira muchigawo cha pakati kwa chabwanji pasiku la lero. Kwazuka bwanji ku chigawo cha kumwera ndi madera onse ozungulira muchigawo cha kumwera kwa chabwanji kumeneko. Kwa chabwanji ku chigawo cha kummawa ndi madera onse ozungulira muchigawo cha kummawa kwa chabwanji kumeneko. Mwazuka bwanji azibale athu kumayiko akunja kulikonse kumene muli kwa chabwanji pasiku la lero. Landirani moni ochokera kwa ine mbali wanu Mr. Lero pokani mtimbula Luhanga mwana wa mtumbuka ochokera muchigawo cha kumpoto. Ndikufuna ndicheze nanu lero, ndichezapo nanu nkhani zake zochuluka kwambiri. Chifukwa pamene ine ndikuona masiku athu amene tikufuna kubwera pa ground kuzaonesa action kumtundu wa Malawi kuti andale amene tili nawo atengere phunziro, majaji amene tili nawo azatengere lesson, apolisi amene tili nawo azatengere lesson, asilikali amene tili nawo azatengere lesson. Ndipo tikufuna kuonesesa kunena kuti lawyer aliyense, ndikufuna ndibwereze pamenepa, tikufuna kuonesesa kuti lawyer aliyense amene akubakira anthu amene amaba ku ndalama za msonkho yathu, tikufuna tizathane naye, malamulo tizatengera kumanja. Tisamakale ndi maloya amene azingo panga defendi andale akuba, kapena majaji akuba, kapena atola nkhani akuba, kapena mbava. Muchitidwe oti kukhale maloya azimpanga defendi munthu akaba, ine ndikuona kuti umene uja ndi olimbikisa katangale muziko athu wa Malawi. Ndiye maloya ngakhale mulipo ochuluka kwambiri, ngakhale ifeso na feso tikhala ndi maloya, koma tizaonesesa kuti maloya amene tikugwira nawo ntchito akhale kuti alibe banga lina lililonse. Chifukwa pamene tikufuna kuti tisukutule kwambiri kuti wina wake mwina make you can wake up because you are dead-minded, you sleeping. So I want to let you know you are a lawyer, but that way you defending thief, you defending criminal, I don't appreciate that stupidity way, because you are the one you defending anthu amene akupha anthu.
ndiwe number 1 amene ukupanga defend anthu amene akuba. Ndiye ngati kuli anthu amene akupanga defend mbava, ndipo vuta kuti katangale athe mdziko lathu la Malawi. Because we crying now for our citizen because of corruption. Tikulira pano chifukwa cha corruption. Chifukwa ngati corruption yatha mdziko lathu la Malawi, andale ayamba kupanga zinthu zakupsa, I think kunena kuti zinthu zayamba kuyenda bwino. Koma ngati corruption ikupitirira, ndiye pali maloya amene akupanga defend, amene akuba, ndipo vuta kuti dziko lathu la Malawi katangale athe. Ndi chifukwa chake majajiwa akuba amene angafunire. Ndi chifukwa chake apolisi akuba amene angafunire. Ndi chifukwa chake asilikali amaba amene angafunire. Ndi chifukwa chake andale akuba amene angafunire. Ndi chifukwa chake aphunzitsi akuba amene angafunire. Ndi chifukwa chake madoktala, manesi akuba amene angafunire. Ndi chifukwa chake azibusa akuba amene angafunire. Chifukwa akuziwa kunena kuti ali ndi maloya. Kazina kuti kai ali ndi maloya ndikamene kakupangisa umbava kuti uzipitirirabe. Umbava sungathe ngati tili ndi maloya amene akupanga defend mbava. Ngati pali wina wake amene akupanga defend anthu amene akukhuzidwa pa mlandu wa zone exata, ndipo vuta kuti katangale abe athe. Chifukwa 1 disease yaikulu kwambiri imene tili nayo mdziko lathu la Malawi ndiye ndikatangale. Imene ikupangisa kuti ama president awasamapange zinthu zokomera Amalawi. Imene ikupangisa kunena kuti Amalawi azirira, azikhala ndi mindset onena kuti yayi mwina mwake tivote mwansanga tisinde president. Chifukwa tili nawo ma defenders amene akubakera mbava. We sick and tired, my brother. This is the right time to show the action. Kunena kuti maroya amene tikunena kuti maroya awa azigwira ntchito kupanga defend anthu osati mbava. Chifukwa ngati awawa akupanga defend, ndi bwino kunena kuti apange defend mwina mwake anthu amene akulimbana zamaro. Anthu amene akulimbana zamaro chifukwa maro sipangapezeke katangale. Koma munthu waba mabiliyoni, maloyers akubwera kumpanga defend kunena kuti awawa sanabe awa. Zilibe umboni kupanga defend kunena kuti katangale azipita pasoguru. Ine ndapeza chifukwa chimenechi mu 2024. Ndapeza chifukwa chimenechi chimene ndachiona ati nchifukwa chachikulu kwambiri. Andi chimene so ndikufuna kuti mwina make ndichenjezepo amene tikufuna kuti gwire nawo ntchito hazi maloyers athu oti akatitumikire. Ndikufuna ndichenjezepo kunena kuti maloya, you have work to defend good people, not to defend thief kapena criminal. Chifukwa ngati inu mukupanga defend akuba ndiye kuti katangale sangathe. Ngati mukupanga defend anthu amene akupha anthu ndiye kuti kuphana sukungathe. Chifukwa 1 tili ndi maloya amene zolinga zawo ndikupanga defend mbava. Ndiye mbava ikabandalama za msongo yathu mabiliyoni, imangotenga loya ayithandiza kuti iwine mlandu, akayinyimira kukaka ng'ono ndalama zathu zapita. Mbava not lawyer akapanga defend criminal chigawenga chimene chija chili kusero, chigawenga chimene chija achitulusa chikupita kukapitirizabe kukadula maliseche awa anthu, chikupitirizabe kukapha anthu, chikupitirizabe kukachosa mano anthu kunja huku. Chifukwa cha maloya, ndiye maloya ine ndikuona kuti ntchito ya uloya ndiye bwino, koma amaloya amdziko lathu la Malawi sali othandiza zika. Koma ndi maloya amene akupanga defend mafifi mbava. Ndiye maloya ntchito yanu ife tufuna tikuoneseni action. Kwa 1 maloya ndino amene mukupanga defend mbava. Ngati ife tikubwera kwambi kunena kuti tikulimbana ndi judiciary, tikulimbana ndi andale, tikulimbana ndi atola nkhani, tikulimbana ndi apolisi, tikulimbana ndi asilikali, tikunena asilikali akubatu ozuza Amalawi. Ndi amene ife tikunena. Ngati ife tikulimbana ndi amene wa maloya tikupemba kunena kuti loya aliyesa amene akuzwa pa zakatangale aliyenera kuti akamangidwe.
kaya ukukhuzidwa popanga defend mbava ukamangidwa chifukwa iweyo ndi amene ukulimbikitsa katangale mdziko lathu la Malawi. We are very sick and tired kunena kuti yayi tizingonena kuti yayi tili ndi anda tili ndi maloya azitiyimira pamene maloya ake awa ndi amene akuphulitsa njerwa za moto amakolo athu kumamizi. Maloya ake ndi amene akupanga defend mbava kuti zingopitirizabe kutipera. Maloya amene ndi amene akupitiriza kupanga defend macriminals gawenga kuti zizipitiriza kupha zika za dziko la Malawi. Ntchito ya uloya ndi bwino kunena kuti tionetsetse, ndibwino kunena kuti pangane nawo pakhale ntchito zina osati zopanga defend anthu amene akuba misonkho yathu ya dziko la Malawi. Osati kuti anthu maloya azipanga defend zigawenga ayi. Enough is enough. Tichoke kwa nkhani imene tifuna tionenso nkhani ina. Nkhani ina ndiyo khuzana ndi kulirira Malawi, kulirira mtundu wa Malawi. Kulirira mtundu wa Malawi pa zimene tikudusamo pa siku la lero. Chifukwa cha anzathu amene amatchedwa kuti akumenyera ufulu, like Gift Trapesi, like Timothy Pagonachi Ntambo, Livingstone ya CCP, MSP. Ndikufuna kuti ndikuchenjezeni. Ufulu mene mamenyera wa MSP huja, ndi umene wapangisa kuti makolo athu 85% azilandira kapena kuphula njerwa za moto. Action imene tikubwera nayo ife yili against bungwe la Human Rights Defenders Coalition. Action imene ikubwera yili against Human Rights Defenders Coalition, HRDC. Chifukwa action imene munapita nayo pa ground ija si inali yomenyera ufulu zika za dziko la Malawi, inali yoika Amalawi pa mavuto, pa moto. Ndiye tikubwera nayo action imene tikunena kuti ngati ufuna kuti Chakwera atule pasi udindo, Chilima pasi udindo, Pongororo atule pasi udindo, aliyense amene akuzidwa pa mlandu wa zone Kisata apite azikagwira ntchito ku Maura prison. Andiso osayiwala kunena kuti Human Rights Defenders Coalition ili mazi, ili moto. Ndikuze mchilungamo. Aliyense kaya manena kuti I move wa chilungamo, if you are closer with me, you will see what is going on. Because singa kali agaru wanu kuti muzikuwira chipani cha mwana Congress Party, azipali atochuruka kwa mbiri munabera katundu. Azipali atochuruka kwa mbiri anaphedwa, anawocheredwa manyumba awo, anakwabulirwa, andiso business yawo munawonongera. Kuphatikizapo munapha apolisi, munavula wa polisi. Ndiye tikunena kuti ufulu umene munabweresa a Human Rights Defenders Coalition, just wait and see. Ufulu umene munkapanga Lazarus Makafu Chakwera, umene mmanena kuti ayi mukumenyera ufulu uja oika Amalawi pa mavuto, revenge ikubwera. Revenge ikubwera. You can wait, you just wait kunena kuti zizatha bwanji. Chifukwa sitili pano kupanga pretending ngati magudu Samaritan pamene zolinga zathu ndikulaika pa moto Amalawi. We don't appreciate that stupidity way imene amapanga Lazarus Makafu Chakwera and Saulo Scarius Chilima and Timothy Pagonachi Ntambo and Gift Trapesi and Sembereka and Mati Bire Maraya. Ine ndifuna kuti ndikuuzeni zimenezi. Enough is enough. Ufulu mene munamenyera uja tikufuna tipange revenge. Muziwa kuti kumenyera ufulu ndi chani. Ifeshi kupanga defend chipani china chilichonse, koma tikupanga defend zika za dziko la Malawi. Tisalole kunena kuti ngati wina wake akulephera kuti amvotere anthu ndiye akumabwera ndi njira zake zotasokoneza Amalawi. We want to stop that nonsense. Pangani campaign mwichira ina osati yosokoneza Amalawi. Osamapanga acting ngati ndino magudu Samaritan pamene ndino criminals, ndino mafifi, ndino zigawenga zimene zikuzuza Amalawi. We don't appreciate that fool's way. If your action tikubwera nayo, no matter you like or you don't like, we come with this action. Yimene tikuicha kunena kuti to fixing our country, to fixing kapena
to fixing, to renovation our country. Chifukwa tili ndi country imene ili ndi broken ma system. Kapena amene akuyendesa ziko sakuziwa kuti ziko limayenda bwanji. Ndiye ife tikubwera ndi renovation. Tikubwera ndi renovation. Tikufuna tipange renovation our country. Yeah. That's only the way yo tingapange kunena kuti titeteze mtundu wa Malawi kuti andale 20% awa asatizuze ngati akuzuza ana awo. Ndifuna ndikukumbuseni lero zimenezi. Chifukwa wanu ngati ife tikupanga appreciate tikuwanyengerera amene amathandiza Lazarus makafuchekwera kuti akhale pa mpando ndiye kuti ziko lathu Malawi sili zachoka musinga za umphawi. Koma aliyese amene akumenyera ufulu ayenera kuti ife tigwirepo ntchito. Amene akumenyera ufulu Zipani tiyenera tigwirepo ntchito kwa iye. Chifukwa ndi amene akusokoneza ziko amenewa. Ndi agalu okuwira Zipani sali interested sakuona mavuto amene akukumana nawo makolo athu chifukwa cha ndale. We are very sick and tired, my brother. This is the right time to start fighting against you. Because you don't know nothing about mene ziko likuyendera mavuto alikochuluka kwambiri. Ndiye kuti ife tizinyengerera kuti zikhala ngati kuti mwina mwake ndife mablinded ndiye kuti ziko lathu Malawi sizakozedwa ayi. Tisaone kunena kuti pali ena ake amene akumenyera ufulu Zipani chifukwa ndi amene akusokoneza ziko. Akupanga acting ngati kuti mwina mwake akumenyera ufulu ma citizen pamene akumenyera anthu 20% ufulu. Enough is enough, my brother. This is the right time to to fight back, to see that you call HRDC go down, to see Timothy Mtambo, to make revenge. Kaya Timothy Mtambo amasogolera mademo, Kiftra Besa amasogolera mademo, inendu kubwera kunena kuti Amalawi tiyenera tipange revenge. Chifukwa munthu amene anakuikani pa mavuto kwambiri ndi Mtambo. No matter kuchokera kukaronga, no matter kuchokera kuchitipa, I don't care about that. No matter kuziwa zimankhwala, I don't care about that. But ndikunmema ni Amalawi kunena kuti pamademo amene tili nawawa Timothy Mtambo ife tikupanga revenge kwa inu. Ngati iye sakuona mmene Amalawi akuvutikira pamene iye ankapita pansewu paja ankasokoneza anthu amakuta makolo athu kumamizi. Pamene Mtambo amasokoneza anthu amamenyera ufulu Chipani cha Malawi Congress Party, pamene CCP of Livingstonia imamenyera ufulu Chipani cha Malawi Congress Party, anthu amakuta nthawi imeneyi. Anthu timagula feteza pa 23,500 kusikira pasi. Koma lero lino tawerenga feteza ali pa zingati. Tamuzifiri kuti tikagule fetereza pakali pano. Ife sitizalola. Ife sitizalola mchitidwe umene anapanga gift trapes and Timothy pagona chintamba and Lazarus makafuchekwera and Sauros Kariya Silima and Livingstonia CCP Synod of Livingstonia sitizalola utambwali umene munapanga uja mpaka tipange revenge. Enough is enough. Tisamangoona kunena kuti yayi anzanu zikuyenda inuyo kulifunira zoyipa ziko lathu Malawi atambwali agalu okuwira Chipani cha Malawi Congress Party. Enough is enough. This is time to make revenge, my brother. Ife tukubwera mademo amene tukubwera ife ndiwowukira. Ngati iwewe Timothy pagona chintambo wamanga manyumba chifukwa cha ndalama zimene muulamuliro mmene munachita kuzuza Amalawi, kupha Amalawi, kuvula apolisi, zimenezo ife tizagwirapo ntchito. Ngati Lazarus makafuchekwera mwamanga manyumba chifukwa cha ndalama zimene mukutipera ife tizagwirapo ntchito. Kaya Saulos Chilima kaya Livingstonia zikukuyenderana kupasani chigalimoto, galimoto imene ife tizagwirapo ntchito. No matter you like or you don't like, I want to tell you kunena kuti enough is enough. Ziko lathu Malawi lili pa mavuto, lili pa chipinjo chifukwa cha Livingstonia CCP, chifukwa cha maradio osiyana, chifukwa cha Zodiac and Times, chifukwa cha maradio amene amathandizira kusokoneza ziko ndi Zodiac and Times. Tatiye ndipiteso kumene kuli Chipani cha Malawi Congress Party ndi bungwe la Human Rights Defenders Coalition
losogozedwa ndi Timofi pagona chintambo ndi gift lapes amene amatumidwa ndi chipani cha Malawi Congress Party kuti azisokoneza zinthu mdziko lathu la Malawi. Koma revenge ikubwera mbali wanga mtambo. Pakali pano revenge ikubwera. Imene ikubwera ku judiciary imene munagwirizana nayo, imene ikubwera ku lawyers amene amakupanga defend, revenge ikubwera. Enough is enough. Tisamangokhala pano kumaombera manja anthu osokoneza ziko, anthu olifunira zoyipa ziko, chifukwa mpingo wa Livingstone ya CCP ndi wofunira zika za ziko la Malawi zoyipa. Give it Petrapes Timofi pagona chintambo ndi wofunira ziko la Malawi zoyipa. Chipani cha Malawi Congress Party chofunira ziko la Malawi zoyipa. Lawyers ndi wofunira ziko lathu la Malawi zoyipa. Koma enough is enough. Ndikufuna ndikuchenjezeni kunena kuti zingavute makabale. Ife tikubwera pa ground kuzaonesa action. Ife tikufuna tizaonesese kunena kuti aliyense amene akumenyera ufulu chipani tigwirepo ntchito. Tithese mchitidwe omenyera ufulu zipani kuti andale ayambe kupanga zitukuko zorozeka mdziko lathu la Malawi. Ndikufuna ndikuchenjezeni mama uno. Kaya ambira amalankulira kunena kuti iyayi amene watika pa mavuto ndi mtambo uyu, ife tikumusatira amene uja. Tikumusatira kaya ndi Livingstone ya CCP, ife tikukusatirani ngakhale munalandira chirange rover. Muziwa kuti chimenecho chili mavuto, chilichonse chimene mwalandira kuti chisikuchisekani pakama inuyo kusipeza matsuwarite pamene zika za dziko la Malawi zikudusa masiku owawa, munyengo zowawa. You must wait and see what is going on. Tisamangokhalira kuombera manja zizukulu zake za Digabulosi. Chifukwa Livingstone ya CCP mapasta ake ndi zizukulu za Digabulosi. Za Satana mgerekezi Amalawi akamalira ndi pamene mpingo wa CCP of Livingstone umasengerala kwambiri. Amalawi akamavutika ndi pamene Livingstone ya CCP imasangalala. Chifukwa chake inagawana ndi anzawo. Chifukwa cha dyera ndi azibusa amene ali very restrict pandalama amene. Ndikufuna ndikukumbuseni zimenezi. Chifukwa wanu tikapanda kutenga responsibility ndiye kuti palibe chimene tingachite. We have to talk the truth. Kuliuza ziko chilungamo. No matter kunena kuti awawa ndi abusa anu akukupemphererani amene amachilisa munthu ndi Yesu Kristu ndi angelo ake ndi Mulungu wakumwamba. Palibe mziko lathu la Malawi kaya ndi bishop kaya ndi chehe kaya ndi reverend palibe kaya ndi mbusa palibe amene amachilisa munthu. Anthu amachilisidwe amachoka ndi maprofeti ano abozawa amene akungofuna ndalamawa. Palibe kuti anganene kuti akuchilisani. Mumachilisidwa ndi Mulungu wakumwamba ndi amene amakuchilisani. Tisanamizane kunena kuti yayi kuli a prophet kapena kuli mbusa kaya kuli a bishop akukutumikira aliyense ali ndi machimo ake, aliyense akaweruzidwa malingana ntchito zake mbali wanga. Koma zomanyengererana zomanena kuti yayi mdziko lathu la Malawi tili ndi chakwera, tili ndi chilima, kaya tili ndi gift lapes, kaya tili ndi human right defenders coalition. Muyiwale kaya ndi movie wa chilungamo. I want to see movie wa chilungamo amene akusokozedwa ndi Sandra Juma. Chikwa wasewa ndi agalu amene amakwira chipani cha Malawi Congress Party. Ndayankhula lero ndanena. No matter you can for me, I don't care. If you come, you have to prepare yourself to die, not to stay alive. Because I don't appreciate fools. Zimene zimakuwira chipani cha Malawi Congress Party kapena tose alliance kuwaika Amalawi, kuwaika makolo athu pa mavuto pa moto. Lero lino akupanga acting ngati kuti mwina make ndi anthu oyankhula bwino. Ine ndikuwuzani kunena kuti aliyense amene amathandizira kuti kuwaika makolo athu pa mavuto, ife revenge kubwera. Ife tikumenyera ufulu chipani, tikumenyera ufulu zika za dziko la Malawi.
ndiye ife tikubwera ndi action imene tionese kwa wina aliyense amene anatenga responsibility kusokoneza mabizinesi a wanthu, kuba makatundu a wanthu, kuvula apolisi, kupha apolisi andiso kukalanda zinthu za wanthu. Ife tikufuna kuti tionese action. Ufulu Omenyela Zipani si wabwino chifukwa mumamenyera anthu 20%. Ziko lathu Malawi pakali pano muli mavuto azaoneni, makolo athu akugona ndi njala chifukwa cha atangwali amene ankapita kunsewu musina loti akumenyera ufulu zika za dziko la Malawi, pamene amapita kunsewu kumenyera ufulu chipani cha Malawi Congress Party. Amapanga mademo kwati kumpoto a CCP of Livingstonia, amapanga mademo a quota system. Ndiye mafuna kuti ndiafuse amapanga mademo okuza quota system. Ndiye ndimafuna kuti ndiafuse a Livingstonia CCP yawo. Nthawi imene kamuzibanda amapanga create quota system 1987, mesa iwo amadi naye anapanga pochani haze iwo akulira za quota system. A Livingstonia CCP nthawi imene kamuzibanda amakhalikisa quota system 1987, munali mukudya naye kamuzibanda munapanga pochani, and what action imene munaonesapo? Nothing. Because you are a private killer. You are very happy if Malawi akulira. Don't pretend yourself, please. Livingstonia CCP, please don't pretend like good Samaritan, but you are a son of doubles. I don't appreciate that stupidity. Yemene mukupanga act a Livingstonia CCP. Ndikufuna ndikuchenjezeni a Livingstonia CCP. Enough is enough. Musamambange acting ngati kuti mukuyimira anthu akumpoto. We don't know you. Because we know you kunena kuti mukulalikira mawu a Mulungu. But pazimene mukupanga acting ngati kuti mina make ife anthu aku Northern Region tili pasi pa inu, and mukumati ipe sida mbiri ngati anthu atumbuka ife tilibe khalidwe, pamene aopanda khalidwe ndi a Livingstonia CCP. Ani ndikufuna ndikuzeni abale anga amalawi anzanga amene mayankhula za ife atumbuka mnena kuti yayi ku Northern Region common language ndi chitumbuka. Anthu amene mtundu wawo umapangisidwa manyazi ndi atumbuka. Musamatenge kuti wina aliyense mtumbuka ndiye kuti ndi wa CCP of Livingstonia. Ngati a Livingstonia akuononga zinthu, just blame Livingstonia CCP. Don't blame tumbuka. Ifa atumbuka tisamapangisidwe manyazi chifukwa cha mpingo wa Livingstonia CCP. Ndikufuna ndikuchenjezeni lero. Koma ine ndanena kuti ngati a Livingstonia CCP mathandizira nawo kuononga ziko kuti Amalawi akhale pa mavuto, yembekezerani revenge ikubwera. Human rights defenders kwalishona achina gift trappers and Timothy Pagona chintambo. Mukuona mmene Amalawi akuvutikira pakali pano. Ali mu tough life because of you are a stupidity. Time manager mamenyera ufulu chipani cha Malawi Congress Party. Zunexata ata dishandrama kumajaji ku judiciary. Ndarama zimene zija ndi zimene achinaraza simakazitekwera amakupasani atalandira ndarama kwa Zunexata. Kwa maina ndikuyankhula kunena kuti enough is enough. Whether you like or you don't like, ife tikubwera ndi revenge. Azibale athu aja munaphwanyira ufulu aja, ife tikubwera kuti nanunso pazimene mwalandira ku Malawi Congress Parties tizatenthe. Mesa munaonongera ma business mapoor people. Mapoor people aja munaonongera ma business kwa choti mafuna kuti Lazarus Makafu kwera akhale president. Munapha wa polisi kwa choti mafuna kuti Lazarus Makafu chakwera akhale president azizasuza Amalawi. Koma enough is enough. Judiciary inathandizira kusokoneza mlandu wa chisankho cha 2020 kupanga defend Lazarus Makafu chakwera. Ndarama zimene analandira majaji awo anapasa ndi Zunexata. Musayiwale kunena kuti ife timasunga chilungamo. Timazukutula zeni baba. Sitili pano kukulira Zipani. Mulandu umene unali kwa chisankho wa 2020 uja. Majaji 5 amene ankagaula mulandu umene uja kuti yayi MSP ndi imene yawina mulandu chisankho chibwerezedwe.
amene anadisendrama ku majaji kuzera ku Malawi Congress Party ndi zunexata wa business uja. Sitikufuna kuzaulula after Chakwera wachoka pa mpando ayi. Tikufuna tiululiretu. Ngati kuli majaji anzeru aonesepo action. Koma ngati simukuziwa revenge imene ikubwera iyi, ife tikubwera kupanga revenge. Apolisi amene anaphedwa aja tikufuna tiapangire revenge. Apolisi amene amavulidwa aja tiapangire revenge. Wapolisi aliyese amene akupanga defend tonse alliance ife tigwirapo ntchito. Chifukwa tisalole kuti makolo athu azimwa mankhwala, azizimanga, makolo athu azikhala ndi tough life. Ana 12 alephera kulipira ma exams ya masamu zoona. Inu ngakhale mufune musafune, enough is enough. And pakali pano kuti tikuuzeni, fees yakwera kwambiri. Fees yakwera kwambiri, fertilizer wakwera kwambiri, magroceries yakwera kwambiri. Mukuti makolo akatenga kuti ndalama zoti akalipire fees. Pamene fertilizer mwakweza kwambiri, makolo amapeza ndalama kuzera kuchimanga chimene kulimi umene amalima. Inu fertilizer mwakweza kwambiri, koma mukukweza kwambiri fees, mukuganiza kuti makolo athu ma homeless people, ma poor people ndalama kasitenga kuti mukuwalipira ndalama. Ndifuna ndikuchenjezeni pamene. So one tikapanda kuchenjezana ndiye kuti fe toseve tikala mafuzi. Koma aliyese amene anathandizira Chakwera ife tikubwera pa ground kunena kuti tigwirapo ntchito. Mavuto amene akukumana nawo abale anga ochokera kuchitiba mpaka msanje, kota mpaka mchinji akundikhuza kwambiri. Akundikhuza kwambiri. Mavuto amene azibale athu akuchokera mchikola amene kupita kunja kumaka baidwa ndi mpeni, kumaka alima ziro kumene akundikhuza kwambiri, akundiwawa. Ndikuuzeni chilungamo pamene. For one, tikapanda kuteka responsibility kuonesa action kuma corrupt judges awa, kumbava chimene zili ku judiciary uko, dziko lathu la Malawi singayende bwino. Tikapanda kuteka responsibility kuonesa action kuma lawyer awawa amene akupanga defend baba, dziko lathu la Malawi singayende bwino. Tikapanda kuonesa action ku amene kumenyera Ufulu Zipani awa, dziko lathu la Malawi singayende bwino. Koma we have time kuonesa action kwa ndale amene akupanga kwa akuba misonkho yathu, amene akuzuza makolo athu koma mizi. Ine ndikupanga prepare mbali wanga, sindikutumikira chipani chilichonse, koma ine ndikuchenjezaso kuphatikiza pa zili zonse zimene ife tikupita nazo pa ground. Chifukwa one difficulties timopagona chintambo Human Rights Vendors Coalition ndimene nathandizira kuti Chakwera akhale president kuti azizazuza makolo athu. Mufune musafune ife tikubwera na action. Chaka chake ndi chino baba 2024 ndi chaka chimene muona zowawa zimene anaona wa polisi uja anaphedwa uja muziona, zimene anaona anthu amene munatenthera ma business yawo munabera makatundu awo muona. Ndifuna ndikuchenjezeni zimenezi, mufune musafune ife tikupanga revenge. Mukale ni mama wabwino kwambiri, Mulungu akusamalire nonse. Munali ndine mbali wanu Mr. Lero pokani mtimba Luhanga, mwana wa mtumbuka wochokera mchigawo cha kumpoto, mtumbuka wombula mandu asibweni. +27 84 381 70 25. Nambala yanga ndi imeneyo. Inaso ndi +27 4 74 66 44 kumapeto 837. Iyi ndingobwereza iyi +27 74 66 44 837. Nambala yanga ndi imeneyo. Ngati muli ndi mafunso, kaya mukufuna kutukwana kwa ine aliyesa khomo ndilosegula, kaya mukufuna kundiimbira live, kaya mukufuna kundiimbira live wasati ku WhatsApp, manambala amene akugwira ntchito ku WhatsApp and call, mukoza kundiimbira. Koma mukamaimba mupange prepare kunena kuti muzi fotokoze kuti ayi ndine die hard opanga defend chipani cha Malawi Congress Party, ndikuchokera kumpoto kwathu ndi kwakuti kandi ndikuchokera chigawo cha pakati ndimachokera kwakuti. Mukoza kunditukwana amene mungafunire, koma ngati makolo wanga 85% akugona ndi njala kuphatikizapo iweyo amene kunena kuti ndiwe die hard supporter wa Malawi Congress Party,
nawenso kugona ndi njala. Stop that nonsense. Iwo zafera mmanja mwa anthu. Ndifuna ndikukumusenipo zimenezo. Ndiye ndiku funireni mafuno abwino koma tili mkati mopanga prepare anzanu akubwera poyera kunena kuti atipanga support. Ndiyamikire anthu amene akubwera poyera kunena kuti atipanga support. Ndiyamikire Bambo ochokera mu Zomba amene akuti atipanga support kutipanga defend. And so anzathu amene mubwere poyera tinafotokoza kale zulo koma ndikufuna kuti mubwere poyera kunena kuti aliyense and Bambo amene akuchokera boma la Mzimba nawonso tiwapange welcome kwa anthu akuzipereka amene mukuzipereka. Sindikufuna kuti muzitchule zina lanu koma ku inbox kwanga mukoza kuzifotokoza mukoza kuzifotokoza ndine wakuti ndimachokera kwakuti ine ndizatuma ndalama zakuti osati pakali pano tika nthawi imene tikupanga prepare kunena kuti tsopano tiyamba kuonesa action. Ine ndizakuuzani sitikufuna ndalama zanu kuti mutumire Luhanga kuti azisevera mafamilies ake ayi. Ine ndimadya tikutalanga koma ndalama zimene tikufuna apa ndi ndalama zotumikira amalawi kuti makolo athu kumuzi tiathandize pa mavuto amene akumana nawo. Musamanene kuti iyayi mwina mwake akulirira makolo awo okha. Ine ndikulira mtundu wa Malawi. Ndi chifukwa chake nditenga ndalama yochuluka kwambiri imene ikanathandiza ana anga kupita ku sukulu kualipira school fees andiso ikanathandiza akazi anga kuti agulire malaya apamwamba andiso kuathandiza kuti ana anga azidya bwino. Ndalama imeneyi ikanathandiza kuti ndipange future life ya ana anga koma ine ndikuzipereka unena kuti ndalama yanga iyi ayikhali yothandizira kumenyera ufulu zikaza nziko la Malawi. Anzanga muchango ndithandizira kunena kuti tiyeni tithandizane kuti tiliwombole ziko lathu Amalawi ku andale akuba magabulose amene akuzunza Amalawi awo. Ziko makwambiri mkhali ndi mama wabwino.